أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، haray musiɓɓe yiɓɓe kala wonaaɓe tintodeede ka ɗerol ɗo, mi salmitike on, mi jarni on mo kala innde muɗum e yettoore muɗum. Mi torike Alla jon yurmeende on, yo taw hara ko jam e kisiyee woni ko heeri e mooɗon. Nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum, fewndo ka wonɗen e tintodude ɗo. Haray saakitee moƴƴa yewtere nden. Timbi Madina ko foteta ɗum ko Deka, haray mi salminii ma, mi salminii kadi ɓe Timbi Madina ɓen fow. Mi salmina ɗo ɓe Sonke ɓen, mi salmina kadi ɓen ɓe Baami Kure, mi yeggitaali kañum kadi Ndingelande, moodi ko raɓɓiɗi kon, mo kala innde muɗum e yettoore muɗum salminaama. Haray ɗo jonde waawi fuɗɗaade yewtere meɗen nden tawnde hannde ɗo. Ko toɓɓe ɗiɗi e kuntoy woni ko jogiɗen ɗo. Est-ce que non taw haray partage moƴƴa no mi wiiri non, on est à 1300 personnes wonɓe e ndaarude, hino ƴawde kañum kadi partage moƴƴa si fuɗɗade yewtere nden nde tawata eɗen fondi hannde ɗo. En juutintaa nde fii non yo waaw waɗde ɗum ɗon, haray partage heɓen nombre mo faalaɗen on. Yewten ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗe tawata haray ko ɗen jogiɗen hannde ɗo e kuntoy muɗum ko jokkiɗon kon. Haray toɓɓere aranere nden nde tawata haray partage taw moƴƴa ɗo direct on no mi wiiri non, si fuɗɗoɗen ɗo tigi, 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 tigi yewtere nden. Mahin, mahin, partage, partage, 1400 personnes, 1400 personnes, c'est suffisant fii en waawa fuɗɗaade yewtere meɗen nden. Ara non ko tawata haray on yii récupération wonɗo e waɗde ɗo, ka ɓe woni e wiide wondema Banque Mondiale on hino accitandi la Guinée mbuuɗi tawɗi ɗi ɓati 1 milliard de dollars américain. Haray récupération hino e ɓaawo muɗum, ko ɗum woni ko ɓe yeetaaki on ko jokki ɗin mbuuɗi ɗon, ko ɗum haray woni ko yewteten ɗo fii muɗum ka toɓɓere aranere. Ɗin ɗi ɓe suuɗi ko ɗin woni ko yaltinten ɗo, fii wota manipulation on yawka koye meɗen, fuɗɗoɗen haray dukuturunaade seytinana ɗo Banque Mondiale on ma communauté internationale on ma ɓe faaminana en wondema o régime d'exception ɗo ko régime tawɗo haray o jaɓaama sur le plan international. Deuxième point mo yewteten fii muɗum ko o vidéo mo tawata o yii goɗɗo eno jogii samaro himo e nder laakun, himo yewta ɗon fii sadaka mo tawata haray o itti, ko ngin polémique wi ko ɗum woni haray haala wi ko jokki ɗum ɗon kon. Ko on ɗum haray waaweten faamude ɗum ɗon. Lanndal ngal non ko est-ce que non jooni haray CNRD on ɓe woni huluɓe haa tawata ko maa kadi ɓe yiltito e ɗen kuuɗe tawnooɗe eɗen anndi laamu feƴƴinoo ngun kadi maa ɗin laamu dundarankeeji fow fuɗɗi e Firawna haray no gollitira. Ko ɗum woni lanndal ngal. Toɓɓere tammere nden ko ɗon kuntoy toɓɓe. Partage moƴƴa, on est à 1800 personnes, 1900 déjà naati. Partage moƴƴa, moƴƴa non ɗo, parce que eɗen faala heɓude ɗo objectif njano. Sendindiren guɓe e conndi, no woniri non haray eɗen anndi o direct meɗen ɗo. Hade waɗanno ɗiɗi yewtugol fii makko. Toɓɓere tammere nden ko o rapport mo tawata haray en heɓi audio fii muɗum e mi sikki alarbaare nden, ka ko hin alarba on ma ɗum talaata on. Mi waɗanno on ɗon rapport on sous forme audio, tawɗo haray ko vidéo kañum kadi. Commenten ɗo hannde seeɗa fii muɗum e jaabo on ɗo kañum kadi question ji ɗi tawata haray ɗo lanndi par rapport e o frappe mo moƴƴinɗen ɗo. Mo tawata on haray buy e muɗum addi message ji fii ko honno haray ɓe waawirta tawtude frappe on. Woɓɓe kadi lanndi est-ce que frappe on ina ko ari ko ballagol CIFD, ka hara o frappe ɗo ko ari ko dartagol FNDC. E kala ɗin tawɗi haray no inna ko structure ji e plateforme ji fewndo hannde ɗo. Mi profita ɗo, mi jaabo on, profita kañum kadi haray udditana on dambugal ngal ɗo, fii onon kadi on waawa waɗde lannde ɗen ɗe tawata haray no jomondiri e ɗum ɗo. Gawlo Gi, haray a salminaama, Kufale salminaama, Aliko Dangote, moodi CIFD wontirɓe ɓen fof, Sengo Côte d'Ivoire, haray on salminaama. E yeggitaali kañum kadi ɓe Sénégal ɓen. Haray mi torike Allah newnanɗo en, haray en heyɗintinde e jonnde meɗen ɗo, saakite moƴƴa yewtere nden. On Allah newnanɗo en, yen heyɗintinde e jonnde meɗen ɗo, yo newnan en seeden ɗo e hoore jam, ɗum taw ko goo. Ɗimmel muɗum kañum kadi, kanko Allah taw ɗon, o addi ɗo, o waɗani en ko ka tintodeten ɗo yewten fii muɗum. Ɓen tawɓe haray no mari annde, no mari mapulleeji, no mari suno. Mi torike Allah yo Allah sabinɗin nde yewtere nde mi waɗata ɗo, nde ɗon iwa ɗo hara ɗii ɗo fow o ittii ɗi. Mi torike Allah yo longinan kon ko hawridi e sawaaba, mi yewta kon ko ɓuri e feewude, kon ko ɓuri moƴƴude wonde e nafa aduna e laahara. Mi torike mo kadi kanko Allah yo faamin on kon ko ɓuri on moƴƴude, o newnana en fow huutorgol ɗum ɗon e ko o ɓuri yiɗude e ko o ɓuri yarlaade kadi. Amin ya Allah, si ɗum ɗon no waɗi haray yetten mo kanko, ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen, hay si on coobaali lan. Si tawii non hara ko axe muuɗum waɗi kon ko tawata kon haray no hasii ka waɗa go'o go'o taw ko tawata kon neɗɗo on hinaa timmuɗo, haray onon kadi o waaway lellitanaade en kon ko lelli. Annditen non haray si faljere waɗi, haray ko seytaane woni ko faljini mi. Mi torike non Allah yo woɗɗin mo e meɗen, o waɗa nantondiral e ko ko wonɗen e tinndude ɗo. Amin ya Allah. Haray mi salminii ma Sarata Ba, ɗum ko amigo, mi salminii ɓe Telimile ɓen fow, Keebu, Senta, Monoma, Balaya, haray on foppo, on salminaama. Eɗen fuɗɗaade ɗo, mi yeggitaali kadi ɓe Kallamban ɓen, mi hiwroo ɗo, kañum yummiraaɓe meɗen jogii ɗo, wontirɓe senngo États-Unis, tawɓe ɓe maapanto lan moƴƴa non ko ɓe Kallamban, mi anndaa innde maɓɓe nden, kono haray ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗo. Mi anndaa ɗo si tawii en fuɗɗorto taw divers ji ɗin, en attendant jamaa on hewtude e si en yahay direct e sujet ji ɗin. Toɓɓere meɗen aranere nden, haray en fuɗɗorto ɗo o rapport mo tawata on haray kaka divers ji o jeyaa. Saakitee moƴƴa yewtere nden, on est à 2500 personnes, ko combien de temps waɗɗen gibi haray fuɗɗiɗen direct meɗen on ɗo. Waawataa lan yaltitande fewndo ɗo ni, si tawi yimɓe ɓen ɗuuɗi tu wonde haray mi waawataa yiide ɗum ɗon, mais qu'à cela ne tienne, saakitee moƴƴa yewtere nden. Kala arɗo hewti tawti e nder ɗo haray ko o waɗata taw yo saakitu yewtere nden taw si fuɗɗoɗen yewtude, on est à 2600 personnes hino ƴawde. Haray on weltanaama, on jarnaama ɗum ɗo. Wi'uɗen haray on yii o rapport tawɗo on ko sans surprise, no wiirnoɗen non, ɗen anndi ñande 28, ɗum ko tene feƴƴunoonde nden ɗo. Mission conjointe CEDEAO, ONU arno hewti Lagine ton fii argol tinto annda ko honto Lagine fewndi e transition on, particulièrement CNRD. Kono on yii malheureusement ko honno ɗum ɗon feƴƴirno, ɓe ari ɓe waawaali waɗude ko addi ɓe kon fow, ɓe ari kadi ɓe tawi ko ɓe accirno CNRD on yo waɗu kadi ɓe tawi fokkitiraaka ngol laawol ɗon. Donc e wi'uno non ɓay haray ɓe hooti ɗon, woodoyay rapport aroowo, si feƴƴi kadi on rapport ɗon kañum kadi en yewtoyay, si feƴƴi on rapport ɗon kañum kadi ko sanction ji ɗi woni ka jokkata ɗon. Haray non ko honɗum haanuɗen faamude on rapport ɗon? No wiirnoɗen non ko piiji tati. Piiwun aranun kun ko wonde maɓɓe yi'ii laawol ngol CNRD jokki ngol hinaa laawol foccingol, naa laawol welngol fii. Mi profita ɗo non mi lanndo en ɗo question ji ɗiɗi ɗi tawata haray ɗo waawi jaabitaade ka commentaire. Ko honɗum woni laawol ɓurngol raɓɓiɗude ngol hakkunde nokkeeji ɗiɗi? Ko honngol woni laawol ɓurngol raɓɓiɗude hakkunde koɗooli ɗiɗi? Ko laawol honngol kadi ɓuri woɗɗude hakkunde koɗooli ɗiɗi? Miɗo anndi arano on hino weli jaabaade ka faamu e hakkile e pinal, kono ɗimmo on hino metti jaabaade. Wi'uɗen aranun ɗum ko honɗum woni laawol ɓurngol e raɓɓiɗude ngol hakkunde koɗooli ɗiɗi maa hakkunde piiji ɗiɗi, laawol ɓurngol woɗɗude ngol kadi hakkunde nokkeeli ɗiɗi maa hakkunde koɗooli ɗiɗi ko honngol? Si tawi ɗo waawi piwde misal kadi, haray ɗo waawi jonnude. Donc, CNRD on ɓe tawi hinaa e laawol foccingol ngol ɓe woni, ɓe ndaari kadi ɓe tawi CNRD on ɓe alaa e ngol laawol tawngol ko ngol ɓe lanndano, ko honɗum woni ngol laawol? Tawgol ngol ɓe organisa élection e nder 6 mois ji ɗin, ɓe jonnita laamu ngun ɓen haanuɓe jonneede. Ɓe tawi non, non seulement hiɓe haɓidi e ɓen duwaaɓe cippireede fii jonnegol laamu, ɓe tawi kadi wonde maɓɓe ɓannanaaki wi'ugol ɗin 6 mois ji ɗi timmay. Précisé non hannde ɗo, nous sommes le quoi? Nous sommes le samedi 5 mars 2022, ko ɗum woni haray gibi coup d'état on waɗi le 5 septembre 2021, hannde timmi exactement lebbi 6 gibi o coup d'état waɗi, ko ɗum ɗo o happu wonno ko ɓe waɗanana. Donc toɓɓere ɗimmere nden ko konko tawata kon kadi ɓe yi'i leader politique ɓe tawɓe ɓen haray hannde ɗo ni hiɓe sompa, hiɓe jokka ko tawata ɓe tawi ɗum ɗo hino nanditi e tawgol haray ko sariya sengo wona waɗeede e hoore maɓɓe. Ɓe landi CNRD o wondema haray si ɗum ɗon waɗay ɓe salaaki sariya leydi ndin ko yo rewne e hoore ɓen tawɓe sariya no haana rewneede e muɗum, kono ko laawol foccingol ngol haana jokkeede hara na waɗirgol doole sifa no ɓe warriri non. Ɓe watti ɗon non kañum kadi honɗum wondema haray Lagine koye jonnuɓe chronogramme dans un délai raison, dans les meilleurs délais. Ko ɗum woni ɗum ɗon, ko ɓuri e yaawude kon hara yo ɓe jonnuɓe ɗum ɗon. Ɗo non ɓe hooti en yii rapport on mo tawta ɗon on, hiɗen anndi ko jokkata ɗon on ko sanction ji. Jooni non fii en faamu moƴƴa, udditen ɗo fuɗɗoɗen yewtere meɗen nde mi faala yon heɗito ɗo ko tawata kon, parce que woɓɓe haray no lanndaade ɗo, ko honɗum wonata ɗin sanction ji? Ɗin sanction ji kadi ko honɗum woni ko ɗi waɗata? Parce que haray no woodi woɓɓe sikkuɓe haray ko sanction waɗetee ɗo, ɗum wata battinde goɗɗum. Mi waɗa ɗo non pause on ɗo rapidement, mi waɗa ɗo une petite précision par rapport e o radio espace mo wonɗen yewtude ɗo fii muɗum. Sikkuɓe ɓen wondema haray ko personnalité Lamine Guirassy on wona yanede muɗum. Haray ɗon on ko yo on faamu moƴƴa, naa Lamine Guirassy wona yaraneede. Déjà taw woodi goɗɗo e gollanooɓe radio on ton mo tawata mi wowlata innde muɗum, nodduɗo men, min particulièrement mi yewtidi e makko. O inni yo men anndu Lamine e groupe muɗum on Adafo ɓe cippirani démocratie on, saakite moƴƴa yewtere nden. Wondema haray ɗo hannde feewaa ka tawata ko cippiro ko o waɗani kon fof démocratie on hannde ɗo en jooɗoto sompagol mo kanko kadi e yana e makko. Ɓe inni haray yen accitu mo jokken goɗɗi goo. Précisen ɗon wondema Lamine taw wonande ɓen tawɓe haray no anndi Lamine Guirassy ko neɗɗo tawɗo no anndiraa ɓernde moƴƴere. Ɗum ɗon on goɗɗo waawataa yeddude ɗum ɗon. Hiɗen anndi kañum kadi e saa'i goo hewtuno ɗo fewndo laamu yanungu ngun, o sompano ɗo haa tawi hannde kadi tanaaji jokkuɗi mo ɗin, ɗin ɗon tun yoniino fii ko tawata waɗay mo o rekila. Ko ɗum woni ɗin. Nder hitaande wootere nden, journaliste jo makko muti. Han jooni o humpitaaka fii muɗum, mo ɓe innata Chérif Diallo. E nder hitaande wootere nden, cameraman jo makko yehi waɗi accident, o maayi. Hannde ɗo himo jokki mo dankaade ɓeynguure on ɗon nden. Moodi sonjaaji ɗin ɗi tawnoo fof o heɓi on tuma ko ɗuuɗuɗi, ɗen anndi o dartii ɗin ɗon. Kono dartande makko nden e kene e kuuɗe ko woni e waɗde kon ka ley, wi'uɗen ɗo hannde naa personnalité makko on kanko wona attaqué de muɗum. Ko radio makko on ko woni e waɗde kon, groupe de média makko on, ñande o sansi ɗum ɗo, wo en sansay kadi arten ka wonnoɗen ɗon. Ko maande kañum kadi wonɗen hollude jamaa wondema si innaama ɗo boycott, ko haa honto boycott hino waawi waɗude effet. Jentitoɗen ɗo non, arten non jooni e sujet meɗen on, itten pause un kun. Jentitoɗen ɗo sanction waɗanoo ɗon e Mali, parce que wi fewndo ɗo ni, ko honto waawiɗen ndaarude, ƴetten misal ka laawol ngol fokkituɗen ngol, annden kadi CNRD on ko honto fokkiti. Ndaaren transition wonɗo Mali on mo tawata on o fuɗɗinoke depuis 2020. Hannde ɗo ni heɓi duuɓi 2 gibi on transition fuɗɗi. Ko honɗum wonnoo ko CEDEAO on wannoo sommet? Précisen ɗo non, sanction ji ɗin ɗi yanoyi wo ñande ɓe waɗoyi sommet, ko ɗum woni ñande ɓe fottitata. Ɗen anndi ɗo ko nelanooɓe ari Lagine. Ɓe hootitay ɗo, ɓe waɗa compte rendu, saakite moƴƴa yewtere nden, ɓe waɗanoyay compte rendu ɓen nelunooɓe ɓe. Hannde kadi non kala ɓen lamɓe laaminooɓe, laamiiɓe leyɗe CEDEAO ɗen, ɓe immoto ɓe ara ɓe fottitoya nokku goo, ɓe haalda non hannde kadi jooni hii ko nelanoɗaa kon, waɗanoyaaka, hunnoyanooka ɓen ɓe nelanoɗaa e muɗum. Jooni haray ko ɗum ɗo non woni ko ƴetta. Dernier sommet mo ɓe wannoo on ɗo jentitee ɗo, ko honɗum wonnoo ko yewtanoo ton e hoore Mali, ko honɗum non kadi wonnoo ko jokkunoo ɗon. Isoler le Mali pour le contraindre à revoir sa copie. Réunis au Ghana, les dirigeants de la Communauté des États d'Afrique de l'Ouest rejettent la dernière proposition des autorités maliennes, le retour à un pouvoir civil dans 4 ans. Autant nous sommes conscients de la complexité de la situation de ce pays, autant nous pensons que toutes les réformes politiques, économiques et sociales visant la refondation du Mali ne pourraient être conduites que par des autorités démocratiquement élues. Voilà, waɗen ɗo taw pause un, mi firana en ɗo ɓay na fof nanata français on. Ko honɗum woni ko o yewtuɗo ɗo tawɗo hannde ɗo na kanko laami ɗum ɗo ko Marc Kaboré, Marc Christian Kaboré. Ko ɗum ɗo mi sikki woni dernier sommet mo yehi o tawa e muɗum ado ɓe ittude mo ka laamu. Ko kanko wonno ko laamino Burkina Faso. Ko wi ka nder yewtere makko ɗo wondema ɓe faami e ka gandal maɓɓe kadi wondema kala kon ko innetee moƴƴintingol leydi si tawii ndi heɓii ŋakku maa hindi mari sonjaaji, kon ko tawata ɗon on fow Malien ɓe ɓen, autorité malien on wi'i ko sabu ɗum ɗon ɓe woni e jooɗorde ka laamu, ɗum ɗon fow waawetaake waɗeede tawa ko régime d'exception waɗata ɗum, e maanaa tawɓe ɓen hinaa laamu woni ko joƴƴini ɓe naa jamaa on. Faamen ɗo non hannde ɗo CNRD on ko ngol laawol ɗon woni en e udditande, ko ɗon kamɓe kadi ɓe woni arde. O yi'i taw ɓe fuɗɗike wiide ɗo wondema Lagine hino menacira terrorisme. Faamon non Mali, argument mo junte malien on jooɗodi fii wi'ugol wondema ko maa ɓe jonne duuɓi 5, ko kon ko tawata Mali hino mari problème de djihadisme, hiɓe mari problème de terrorisme ko laɓɓiɗi, ko raɓɓiɗi kon. Aray non wi'unoɗen contexte e kadi han jooni ɗe wi'i ɗum ɗon contexte malien on e contexte guinéen on hinaa o gootun. Ɗum ɗon haray faamotiren sengo ɗon taw moƴƴa. Fii non yo ɓe heɓu kamɓe kadi ko ɓe waawata justifiirde jooɗagol maɓɓe ngol, hiɓe mari laawi buy, ɓe mari lowe buy ɗe ɓe faalaa rewde e muɗum. No tawaa e ɗen lowe créyugol insécurité ka leydi, haa tawata innete hannde kadi exemple guinéen on e exemple malien on ɓatondiri, donc ko maa yoora paɗe ɓe jooɗoo ka laamu. Jaaboɗen ɓe non ɗon, ado en ɓeyditen e ko ko tawata haray o sommet ɗo, o président, ancien président Burkina Faso on wi'i, ko wondema hinaa autorité de transition kipata ɗin ɗon piiji fow. Watten ɗon non, Soldaasiiɓe ɓen golle maɓɓe ɗen justement ko hiwugol leydi ndin, hiwira ndi kon ko iwrata ka yaasi, hiwa kadi yimɓe leydi ndin ɓe wonɓe ka leydi. E piide misal, o kidnapping ko wonno woni, ko woni e waɗde ɗo coupeur de route en e o cambriolage ji, attaque à main armée e cuuɗi, ko ɗum ɗon wonno ko groupement des forces spéciales on moƴƴinano fii mum. Lanndaaki kadi yo ɓe wonu e hoore leydi fii yo ɓe waaw waɗde ɗum ɗon. Laamiiɗo wo laamiiɗo ko ɗum ɗon kamɓe ɓe haani waɗugol. Donc ɗum ɗon waawataa wonude ko lamitorte fii yo ɓe innu ɓe jooɗoto. Continue non ɗo kañum kadi e ɗin ɗi tawata hiɓe eɓɓi waɗugol fii yo ɓe waaw jooɗaade. Ko wi'ugol ngol wondema refondation de l'État. E maana leydi ndin tellement que ndi woni hari ndi jiiɓike, ndi boni, ko maa kamɓe ɓe jooɗoo ɓe jonne happu juutuɗo fii yo ɓe waaw waɗde ɗum. Ko ɗum ɗo wonata argument ji maɓɓe ɗin. Saakite moƴƴa yewtere nden, on est à 4100 personnes. Continue en non yewtere nde kañum on sommet ɗon ko yewtanoo kon ɗo e sanction ji ɗin non fuɗɗaade. Parce que la junte au pouvoir au Mali n'a pas l'intention d'organiser des élections en février prochain, la CEDEAO entend sanctionner durement le pays en décidant la fermeture des frontières avec le Mali, la suspension des échanges non nécessaires, des blocages d'aides financières, le gel des avoirs du pays auprès de la Banque centrale des États d'Afrique de l'Ouest et le rappel d'ambassadeurs. Ces derniers jours, l'organisation et les autorités maliennes avaient multiplié les discussions. Pour Bamako, le calendrier prévu était intenable en raison de la crise sécuritaire. Elle demandait initialement un délai de 5 ans avant la transition au pouvoir civil. La CEDEAO pousse, elle, pour une transition rapide. L'organisation régionale avait ainsi décrété un embargo contre le Mali après le premier coup d'État en 2020. Les sanctions. Voilà. Dartoɗen ɗo taw si aren non e sanction ji ɗin saakite moƴƴa yewtere nden. Ko ɓe inni nder ɗo, ɓe ndaari ko ɓe waɗiri o sommet ɗo, précisen o sommet ɗo ko e mois de janvier waɗi ɗum, ko lewru janvier. Ɗum ko ɗum woni ɗo jooni heɓi lebbi ɗiɗi gibi o sommet waɗunooɗo ɗo mo ɓe décidi ɗon sanctionnugol Mali. Yiltitoɗen non e contexte on, si coup d'état waɗi ko honɗum e honɗum waɗata. Coup d'état si waɗi wonde ɓe waɗay ko ɓe innata kon suspension, ɓe watta ɗon kadi ko wiyetee kon sanction. Ɗum ɗon ko si ɓe ɓuri ñaaɗude. Si ɓe ñaaɗa moƴƴa, ɓe waɗa ko innetee kon tun suspension. Si en ndaari ɗo en yiltitike ka Lagine on, ɓay en waɗi coup d'état, Lagine waɗano ko innetee kon suspension. E maanaa si lamɓe ɓen no arde fotta sifa o sommet ɗo, Gine tawetaake e makko. Si hannde ɗo ni no inneede sommet de chef d'état ɓe, Lagine invitetaake e muɗum. Parce que no considéra wonɓe ɓen ka laamu, ɓe aru ɓe wujji laamu ngun, ɓe jeyaa laamu ngun. Sabande ma ɗum ɗon haray ɓe innete hinaa ɓe fréquentable. Maa ɓe innete haray hinaa ɓe yewtideteeɓe. Ko ɗum ɗon woni première étape on. Si yehi non haa feƴƴi on étape ɗon, ɓe waɗoya non hannde kadi sanction. Si en ƴettii ɗo misal en piidi hakkunde Lagine e Mali, Mali ɗon anndi fewndo ɗo kamɓe ɓay ɓe naatino ka sanction ji, frontière ji maɓɓe ɗin hino ferma. Ɗin non frontière ji maɓɓe fermanooɗi ɗi tawata ɗi fermaama Lagine inni kañum fermantaaɓe. Ko ɗum ɗon wonata hino tawa e ɗin mesure ji wi'eteeɗi ko sanction. No tawa kadi e ko innete Mali sanctionnaama, ko tawgol ngol hannde kadi mbuuɗi e jawle ko hewtata ka maɓɓe kon hannde kadi ɗin ɗi naatata nder ton. E piiji bus ɗi tawata on nani reportage on ko yewti ɗo fii muɗum. Continue non jooni reportage on fii en faamu enen ko suspension tun waɗaɗen, sanction ji ɗin fuɗɗaaki. Kono ɗum non haɗi sanction ji ɗin fuɗɗo, ko parce que ɓe inni awa jooni no woodi ko waɗa ton. No tawa e ɗum ɗon accitugol on tuma, Monsieur Alpha Condé, ɓe itta ka o jogaa ɗon, o dumba ɗon, ɗum ɗon ɓe waɗi. No tawa e ɗin sariyaaji ɗi tawnoo ɓe wi'i ɓe on tuma, ko organisugol élection ji e nder lebbi jeego. Ɗum ɗon en yewtino ka feƴƴi ɗo, ko honɗum waɗini si ko lebbi jeego. En jonni ko lebbi ɗiɗi, e lebbi ɗiɗi, e lebbi ɗiɗi, ko honɗum waɗetee lebbi ɗiɗi arani ɗin, ɗimmi ɗin e tammi ɗin. Jooni non ɓe ƴewtike, ɓe taari non seulement ɓee ɗoo ɗum ɗon ɓe waawataa respectude, mais en même temps kadi ɓe yi'i laawol ngol ɓe fokkiti ngol. Continue no reportage o. Sanctions avaient été levées au bout d'un mois et demi contre la promesse d'élections en 2022. Arrivée au pouvoir l'an dernier après un nouveau putsch, la junte menée par le colonel Assimi Goïta estime impossible d'organiser des élections dans le pays. Elle invoque l'insécurité persistante et la nécessité de réformes avant tout scrutin. Voilà. Ɓay ko ko waɗi ɗo ko waɗi on tuma, ɓe innuno ɓe jooni, hari ɓe waɗanii ɓe sanction ji aranun. Ɗi ittita ton, inna jooni awa min hoytinanii on fii on fodii men wondema on waɗay élection ji, ɗin élection ji ko février ɗo ɗi haanunoo waɗugol. Ɓay non hannde kadi yeyaaɓe tawi ɗin ɗon on organisaaka, si ɓe fuɗɗii non sanction ji ɗin. Ndaaren non jooni conséquence ko honɗum ɗum ɗo waɗi e Mali, ɗin sanction ji ɗi tawata woɓɓe goo hino yawitaade ɗo hannde. Mi faala non yo on jentito moƴƴa o reportage ɗo, yuɓɓindira mo non e ko ko innuɗen ɗo hiɗen sanctionde nun média, Wi'uɗen non prochaine étape on kañum kadi ko boycott kadi wonɗen e waɗude. Ɗoo non au-delà de boycott on, fii en fuɗɗo toɓɓere men aranere nden, fii yo waaw faamude moƴƴa ko honɗum woni ɗin mbuuɗi addaaɗi ɗoo on. Jentitee ɗoo reportage waɗuɗo e hoore Mali, ko honɗum woni effet ji ɗin, un mois juste après ka ɗin sanction ji waɗa. Précisen ɗoo ko mois de janvier sanction ji ɗin waɗi. Hannde ɗoo ko début mars, kono mois de février déjà, ko honɗum wonnoo ko Malien ɓe ɓe mbay ɓe lanndaama, ɗum ɗon ko waɗi kon e hoore maɓɓe, ko honɗum waɗi effet on, jentitee. Et afin d'analyser l'impact des sanctions économiques et financières décrétées dimanche par la CEDEAO et l'UEMOA contre le Mali, nous sommes en direct de Bamako avec l'économiste malien Étienne Fakaba Sissoko. Bonsoir et merci d'être avec nous. Depuis dimanche, le Mali vit sous un embargo commercial et financier. Combien de temps ce pays va-t-il pouvoir tenir dans une telle situation ? Même si les autorités disent que les dispositions ont été effectivement prises pour pallier aux conséquences néfastes de ces sanctions sur les populations, il va être très difficile pour le pays de tenir au-delà de 2 mois. Et aujourd'hui, malgré l'existence d'une certaine liquidité, il y a également l'effet psychologique de la sanction qui commence à peser sur les populations et qui va être très difficile à contrôler. À titre illustratif, même si dans les sanctions, effectivement, aujourd'hui, les produits de première nécessité, les hydrocarbures et l'électricité sont exclus du champ des sanctions, les populations commencent déjà à ressentir les effets, puisque le kilo du sucre, par exemple, est passé jusqu'à 700 francs CFA. Et le Voilà, ɗo on jentite o reportage ɗo ko waɗa ɗo, fewndo sanction ji ɗin tun yew waɗa immana fii muɗum. Kono non haray mi faala yon faamu ɗo ka reportage o ɗo, si sanction ji ɗi waɗoyama ɗo joni hoore Lagine, anden taw situation économique Lagine mo woni e muɗum on si ɗin sanction ji ara ɗon. Ɗin non sanction ji ɗi si ɗi waɗi, ko kala kon ko tawata mbuuɗi no fokkiti arangol Lagine, faamon ɗo moƴƴa non toɓɓere men aranere nden, no tawa e mun ko ɓe innata ɗin ɗon hannde kadi ɗi yahanta Lagine, parce que Lagine haray no sanctionna. Rappelen non ɗo ko ɗin pays ji wonɗi ɗin ka UEMOA woni ko waɗi sanction e hoore Mali. On non UEMOA ko on tawo won hara ka banque BCEAO on ɓe rewi e muɗum fii sanctionnugol Mali. Banque ji wonɗi ɗin non ka BCEAO ko ɗin banque ji tawɗi ko ɗin mari kon ko ɗi yuɓɓondiri e mum contrairement e Lagine. Ɓen ɗon fof ko CFA ɓe woni e gollirde. Ko ɗin ɗon non banque ji yeeta hannde kadi si par exemple Mali no ñawli institution ji ɗin mbuuɗi ko tawata ɓe duwa yoɓitude, sanction ji si waɗi ɗin mbuuɗi ɗin wawetaake transférede. Fii yo welan fii wonɓe heɗitaade en ɓen ɗo, no wawa si hiɗa mari ɓeynguure ma, ma hiɗa mari chantier ma wonɗo ka Fulawa, mo tawata hino hatonjini e mbuuɗi fii yo gollu, tawa non ko Orange Money rewata e mum, mi waɗa on publicité ɗon, mbuuɗi ɗin hewtoya ɓe ton. On non waɗanooma Orange Money on, o yeete non hannde kadi téléphone makko on bloquama. Ɓay non haray téléphone makko on bloquama, hannde kadi ko honno wawata warrude fii yo mbuuɗi yaw hewtoya ɓen gollooɓe maaɗa, chantier on continua, ɓe wonɓe ton kadi ɓe heɓa ko ɓe ñaama. Ma ɗum si innama ɗo jooni ni goɗɗo dépense makko on ko iwata ko leyɗe Porto, inne non hannde kadi mbuuɗi iwata leyɗe Porto ara hewtana mo. Ndaare ɗon sonja mo on tigi wawata heɓugol o. Ko sifa ɗi sanction ji, par exemple. Ɗiɗo non ɓay ɗi waɗi journaliste on non landa inna ene, ko ko ɗum ɗo waɗa e hoore Malien ɓe ɓen. Ko honɗum fewndo ɗo ni woni ko yiwɗon? Journaliste on wi fii kala ɓay ɓe inni hiɓe mari, hiɓe eɓɓani fii mum, hiɓe jogii mbuuɗi ko yoni. O inni wo fewndo ɗo ni ɗum ɗo wawata feƴƴude lebbi 2 haray sonja on waɗi. O inni e piide misal, ni sukkar on fuɗɗike sattude. Fre non ka sukkar ɗon ni, aren non jooni e contexte guinéen on hannde ɗo. Hiɗen anndi Lagine ɗo ni ka wonɗen ɗo mois de mars, échéance ji tati hino fottitani en Lagine. Échéance aran on ko ko tawata kon délai de 6 mois ji ɗin ko e o mois ɗo woni hawritude. Donc hannde ɗo le 5 timmi lebbi 6 ɗin inna ɗin ko ɗin CNRD jonna. Donc sanction ji ɗin ara. Deuxième échéance on ko ko innano ko wondema procès de 28 septembre on o organisete e nder o période de premier trimestre on. Ko ɗum woni hakkunde janvier e mars, Lagine foɗuno Cour pénale internationale on ou Tribunal pénal international o wondema dossier de 28 septembre on organisete. Ka tawi non ɗum ɗon hannde kadi organisa ka sanction ji fuɗɗoto yanude kadi hoore Lagine. Donc faame ɗon deuxième sanction. Troisième des choses ko tawata ko échéance on ko mois de mars ɗo, ɗon anndi ɓe innuno ka yewtere maɓɓe ka Nouvel An, kañum monsieur Laye Mamadi, colonel Laye Mamadi, wondema o organisay ko ɓe innata kon assise nationale fii réconciliugol Guinéeɓe ɓen e anndugol sonjaaji ɗi marɗen ɗin fii on durée de transition duwaaɗo waɗeede. Ɗum ɗon kadi ko innano ko au cours du premier trimestre. Ɗiɗo tati non hawtondiri e enen ɗo ko tawata sanction ji ɗin ɗi yanay e hoore meɗen. Mais au niveau local taw hiɗen anndi laamu yanu ngun ko honɗum waɗi haa ngu yani, ko kon ko tawata kon hari en ɗeɗɗiiɓe haa hewti e nokku foro ƴoɓike, ka tawata hari alaa ka ɓe yaata yeeso, ɓe waawataa yiltitaade ɓaawo. Ndaaree hannde ɗo devise ɗin, à titre d'exemple, ko honto ɗi fewndi ka leydi Lagine. Hiɗi unaade, donc ko ɗum woni wonɗo extérieur ɗo, si no wonno naɓande ɓeynguure muɗum 100 euros fii yo yomnuɓe dépense on, hannde ɗo ko ma o naɓa 110 euros ma 120 euros. Normalement non, si innaama devise ji ɗin tippike, cogguuji ɗin kañum kadi ɗi tippoto. Kono Lagine cogguuji ɗin ɗi ɓurtay woni ƴawde. Yiltitoɗen non ka sukkar ka wowli ɗo fii muɗum kon. Hiɗen anndi Lagine en temps normal, ɗum ɗo woniino aada, hay si naa aada moƴƴo. Si suumayee ɓatike ma hewtii Lagine, cogguuli ɗin ɗi sattay. Sukkar on, par exemple, coggu mum ƴawa. Maaro on coggu mum ƴawa. Nebban ɗan coggu mum ƴawa. Ko raɓɓiɗi ko miskiino ɓurta tampude. Miijitee non hannde kadi ɗii crise ji ɗo tawɗi ɗin ko wowɗi waɗude Lagine tuma o saa'i ɗo hewti o. Watten ɗon non crise ji tawɗi ɗin, ɗin ɗon ko hitaande nden fow hiɗen e majji. Watten ɗon non hannde kadi non crise mondial tawɗo on, ko ko nde nawnaare woodi ɗon kon e ko o gere woni e waɗde hannde ɗo Ukraine e Russie. Watten ɗon non sanction ji hannde kadi e hoore leydi Lagine ndin. Est-ce que hiɗon reeni moƴƴa haa honto annde nde hannde ɗo Guinéenjo mari ko haani maapagol aana fewndo ɗo Lagine? C'est que rendez-vous crise ji ɗin fow jonni, crise ji ɗin fow hawtiti jonni rendez-vous Lagine. Hannde ɗo si CNRD on no yurmete nun nun population Lagine on, ɓe haanuno ndaarugol ɗii ɗo fow hara ɓe ɓeydaali ɗon kañum kadi ko ɓurtata sonjude Guinéen on. Ko honɗun non tippini devise ji ɗin, na niveau mondial ɗi tippi. Ko ka tawata ɗon julaaɓe ɓen ɓe alaa e soodoyde maakitiiji, ko ɓe soodanta non devise ko ɓay ɓe ɗaɓɓoya e maakiti, ko ɗun uni devise ji ɗin hannde ɗo gooto faalaaka devise. Donc hiɗen anndi non no tawa e conséquence ji non si innaama sanction waɗi, ko inflation waɗoowo on kadi piiji ɗin ɓurta sattude. Si tawno goɗɗo hino wawnoo yaade soodoya marchandise, par exemple, adda mo, si banque ji guinéen ji ɗin hino waɗana embargo, a waawataa transfert de mbuuɗi maa ɗin yaha Europe soodoya marchandise, a waawataa transfert de, en tout cas, ɗo je parle des banques normales. Hannde kadi haray na banque ɗi inneteeɗi ɗin ko informel. Ka tawata, par exemple, a yahay saare, versa ɗon mbuuɗi ma, goɗɗo wonɗo Europe tawnooɗo no faala addude mbuuɗi mum, hettindire ton. Na ɗum ɗo mi woni e yewtude fii muɗum. Ko mi woni e yewtude ɗo saakite moƴƴa yewtere nden, parce que en faala yo jamaa on anndu ɓe heblanoo ko ko woni e arde ɗo kon. Hara yahaali haa yani e meɗen wi'en en juhaama. Hannde ɗo jamaa himiɗo aanani o miskiino tawɗo on ko yer ko o yalti wo o heɓa ko o ñaama. O tawɗo on mo anndi fii hannde ko no anndaa fii janngo. Oo ɗoo ko honno o warrata ɗii lebbi wonɗi e sutaade ɗoo? CNRD on si no yurmetenoo, ko ɗun ɗoo ɓe haanunoo ndaarugol, ɓee yummiraaɓe, ɓee jiijiraaɓe, ɓee nawyuɓe, ɓee tampuɓe, ɓee ɓilliiɓe, ɓee jukkuɓe tawɓe ɓen, ko yer ko ɓe waɗanaa woo ɓe waawi heɓude. Si tawii non hannde ɗoo mo kala ko maapii ko ko o ronndii kon, kono o gerdira haaju makko on, ko honno enen warreten haray? Saakitee moƴƴa yewtere nden, anndon non ɗii sanction ji ɗoo, effet ji ko ɗi fuɗɗi waɗde kon non Maali. Watten ɗon non prix carburant on kañum kadi ko duwaa ɗum ƴawde ko geraa woo, ko geraa ɗum ɗon ƴaway. Ɗii ɗoo non fow si hawtondiranii an oo soferjo ɗoo, tawɗo on hiɗa ñawlii otowal, tawɗo on hiɗa haani naɓugol marchandise ji intérieur. Ko honno a warrata e o ngal otowal maa ɗoo ngol laawol kaanungol coggu pineere hannde ɗoo ka satti ɗon, nde tawata kadi coggu ngun ɓurtay ɓeydaade. Coggu resol hannde ɗoo, ka tawata ɗon ɗum ɗon kañum kadi sa yehi voyage resol ji ɗin koye ɗi helu ara naada otowal maa ngal ka garage. An o waɗoowo entretien ɗoo tawa ko ya soodu nebban fii vidange maaɗa. Ɗii ɗoo fow non ɗi ɓurtay woni sattude. An non julaajo mo wonɗaa e gollande on, kanko mbuuɗi makko ɗin ɗi ɓeydaaki sakko o inna sabu ɗum ɗon o ɓeydante. Si o ɓeydaniima ɗon kañum kadi ko e hoore tampu ɗon ɗin ɗon ittoytee, parce que o soodiraali fii yo perdu. Wattanee no yila e ɗiɗo moƴƴa, jentitoɗon non suite reportage on. Mo tawata on ko ɗum ɗo woni ko sutanii en. Ciment qui, sur le marché, est aussi passé de 115 000, voire 110 000 à des endroits, à 120 000, voire 125 000 par endroit. Donc, il y a les effets concrets de la sanction, mais il y a l'effet psychologique qui commence effectivement à ressentir, qui feront que les effets ne pourront pas subsister sur la durée. Le pouvoir malien sera-t-il en capacité de verser le salaire des fonctionnaires maliens ? Pour ce mois, oui, puisque depuis un mois, voire 2 mois, les effets de ces sanctions ont commencé à être, la menace des sanctions a commencé à peser sur les autorités. Et donc, on a commencé à prendre les dispositions. C'est ainsi, par exemple, que on a pu mettre une certaine réserve, mais sur le plan technique, l'existence de la liquidité elle seule ne suffit pas pour payer les salaires des fonctionnaires. Il y a le circuit économique, le circuit de paiement des salaires qui doit être fluide. Et aujourd'hui, avec ces sanctions, l'État du Mali n'a plus la possibilité d'utiliser, par exemple, des chèques du Trésor pour payer les banques à hauteur des fonctionnaires domiciliés chez elles. Donc, Voilà. Ɗo on précisen ɗo, waɗen ɗo kañum kadi commentaire e nde yewtere ɗo. Ko honɗum journaliste o woni ko lanndi o ɗo? Journaliste o wii mo jooni non ɗo ko tawata ɗo sanction ji ɗin ɗumannike, cogguuli ɗin fuɗɗike sattude. Mbuuɗi alaa iwde nokku goo, Bamako, Mali hino sanctiona. Ko honno non jooni ɗon tanƴini ɓe, ɓe waaway yoɓude ɓe fonctionnaire ɓe ɗo, ɗi lebbi wonɗi arde ɗo? Journaliste on jaabi honɗum? O inni o, ɓay tun ɓe anndi sanction ji no arde, ɓe ƴetti disposition ji, ko ɗum woni ɓe hebilanike fii kon ko woni e arde. Kono ka woni kon tigi tigi ko haala ka ɓe woni e wolde ko wondema ɓe hebilanike. Yahooɓe ɓen waɗoya golle ka fonction publique, e maanaa jannooɓe ɓen, e maanaa ñawndooɓe ɓen, e maanaa kañum soldaasiiɓe ɓen tigi, ɓe waawataa ɓe yoɓude, parce que si tawii mbuuɗi alaa naatude, ɗi tawata ɗin ɓe ñawlorde, sanction ji hino waɗi hoore maɓɓe. Ɗum ɗoo fof si sattii e hoore gouvernement on, wano an jannoowo lekkol on ɗo tawɗo hannde ɗo ni hiɗa habbii salaire ma on, on salaire maaɗa ɗon no waawi wonde bloqué, o ronka hewtude, no waawi wonde ronkeɗaa waaweede yoɓeede. Ɓe inni ɗum ɗoo non fof ɓurtay kadi sattinde saare nden. Parce que si a yii an ko a njulaajo, ko a yeeyoowo, par exemple, maaro maa nebban, si tawi client jo ma on ko jannoowo lekkol, si on jannoowo lekkol arii ka maa ko yo ñawlo ma, so yaa waawa ñamminoyde ɓeynguure makko nden. Jooni non si on ɗon o arii o ñawlike malde wootere, laabi ɗiɗi, laabi tati, so aroyi ka nayaɓun a waawataa mo ñawlugol. Jooni non kanko si o waawaali ñaamude ka suudu makko, o waawataa yaade o jannoya fayɓe ɓen. Ɓee ɗoo non fayɓe si ɓe janngoyaali, kamɓe kadi ɓe yaltay jooni e waɗugol manifestation ji ka laawol. O yii haa honto CNRD on fewndo ɗoo no préparude bombe à retardement e hoore population on. Faamon ɗoo non hannde ɗoo contractuel ɓe ɓen hino yalti no lannditaade yo watte ka fonction publique. E hoore ɗum ɗoo non ɓe faaminanay wondema kamɓe tout va bien. Justement ko honɗum non kañum kadi manipulation ɓe woni e waɗde? Jentitee ɗum ɗoo. Trouver d'autres mécanismes comme les bons du trésor pour pallier à cela. Et là encore, la manche n'est pas gagnée puisqu'il faudra que les banques acceptent ce moyen de paiement-là qui revient à un préfinancement en réalité des banques des salaires. Voilà. O yii ko ɓe woli ɗoo kon, ko ɓe inni ko bon de trésor. Kon woni bon de trésor. Si o wattani yila ɗoo mois de décembre, la Guinée ka ko janvier, ɓe yaltinno ɗoo kon ko ɓe wi'unoo ɗin bon de trésor ji. Ɓe yaltina ɗi, ɓe yeeyita ɗi. Ɓe yeeyita ɗi yimɓe tawa ɓe haray ƴetta ɗi. Kon ɗum ɗin fof no ɗin fonctionnirta bon de trésor. Bon de trésor ko État on, ko banque centrale on, par exemple, yaltinta ko kutata wi'en 1 million. Ɓe innama ya ar sooda ɗum ɗon. Soodira an 800 000, par exemple, ma 900 000. Sa soodi ɗum ɗon kon ko kutata 1 million, a ƴettiri ɗum 800 000 ma 900 000. Ɓe innama après 6 mois, sa artiroyi ɗum ɗon tawi a gollitiraali, kamɓe ɓe jonnete 1 million. Ko ɗum woni a ñawliiɓe 900 000 ji maaɗa ɗin fii si a arti yo ɓe jonnitoye 1 million. Ɗum ɗon non ko à condition ko e taw hara an on yawɗo ƴettoyi on bon de trésor ɗon, yo taw hara a gollitiraali ɗin ɗon on bon de trésor, c'est que a yahoyaali nokku goo yiida, parce que haray no windi e makko 1 million. Sa ƴetti on 1 million, a yehi nokku goo, on 1 million ɗon ɓe jonnete 1 million. Alors que non an ko 900 000 jonnunoɗaa on jonnunooɗo ma. Si a artiroyi ɗi non tawi a gollitiraali, a jonni mo, o jonnete kañum kadi ɗon on 1 million maaɗa toujours. Mais ko honto woni problème on? Si tawi ɗa andi leydi ndin État on o araa mbuuɗi, ko risque haray wonɗa e waɗde ɗon. Parce que on bon de trésor ɗon ko 900 000 haray hendoriɗaa mo ma 800 000. Sa artiri yo yoɓite ɗin ɗon on ndin kaydiri fus ndi nafataa ma si tawi o alaa mbuuɗi. Donc ça veut dire que ko crédibilité État on waawata waɗude haa ɗin bon de trésor ji ɗi waawa ma nafude goɗɗum. Sinaa ɗum haray no waawi si goɗɗo jonnii ma seeke, goɗɗum ko tawata o inna ma jaɓu o téléphone ɗo miɗo ñawli ma. Si wonii lebbi ɗiɗi mi artiraali yeeyitu mo. On non téléphone jaka tawa ko holgo o jonnu ma, hinaa téléphone. O jonni tun o innu ma ko téléphone ni, kono jaka hinaa téléphone. Kono an non hiɗa hooli ɗum ɗo wondema ko goɗɗum o jonnu ma, alors que jaka hinaa fus ɗum nafata. État non tuma o nangi wo gollirɗo on bon de trésor ɗon, haray holli c'est que déjà o alaa mbuuɗi. Mi hiwro ɗo Alpha Oumar Balde, El Hadj Alpha Oumar Balde, mo mi yeggitata on souvent haray salmingol ɗo, tawo haray mo wakkili moƴƴa e ngol ɗerol, himo siiva ngol, mo addana en kañum kadi information ji. Donc haray wi'uɗen, on bon de trésor ɗon déjà taw ka banque centrale meɗen on fuɗɗiima gollirgol, holli haa on to mbuuɗi ko lannu ɗum ka keesji. Aren non jooni fuɗɗoɗen non point men ara non ka tawata ɗo, hannde ɓe annonci wondema 1 milliard heɓike. Précisen ɗon taw Banque mondiale foduɗo on Lagine ɗin 1 milliard ji. Ɓe ni o arti, en réalité o yahaano. Ko woni har Banque mondiale on suspendu activité ji muɗum ɗin si coup d'état waɗi, kala ɗin banque ji sérieuse ji, ɗi décida e wondema ɗi suspendi activité ji maɓɓe ɗin. Ça ne veut pas dire que Banque mondiale hari yalti Lagine, non, non. Hari Banque mondiale kala kon ko tawata ko projet mo ɓe woni e finansude, hari ɓe inni hannde kadi men wallini taw men itti junngo e muɗum. Hari Banque mondiale on ko salaire ji fonctionnaire ɓe maɓɓe ɓen tun wonano jonneede. Hannde ɗo non ɓay condition ji ɗin fuɗɗike reynisaade fii yo ɓe waaw waɗde ɗum ɗon, ɓe fuɗɗitike activité ji maɓɓe. Kono no woni ɗin condition ji? Ko entre autres, leydi si ko ndi sérieux, ko assemblée mayri on hollata ko ndi sérieux. Une fois non coup d'état waɗi, si ɗon anndi si ɓe inni non ko suspension de l'Assemblée nationale. Pardon, dissolution de l'Assemblée nationale et suspension de la Constitution. On pays mo tawata Assemblée nationale on ndaarata golle ko woni e waɗde ka leydi kon, banque ji ɗin hoolota ko jonnugol ɓe mbuuɗi. Jooni non ɓay o CNT joƴƴinaama ɗo, entre guillemets, taw ɗon ko on ɗo woni e remplacude assemblée on, sabu ɗum ɗon condition maɓɓe goo waɗaama mo tawata sabu on ɗon hiɓe waawi artude Lagine. Saakite moƴƴa yewtere nde mi jeeji o. Parce que ko manipulation woni e yaltitude ɗo mo tawata ko maa faamine jamaa on ko honno o wona e waɗireede. On manipulation ko ɗum ko faaminangol jamaa on wondema tellement que CNRD on ko ɓe crédible, tellement que ɓe alaa kamɓe problème avec le monde extérieur, avec les, ko ɓe innata kon la communauté internationale. CD on ɓe inna en Banque mondiale ɓurɓe wonde crédible ɓen. Américain ɓe ɓen no gollidude e maɓɓe. CD on worin ɓe artiti Lagine, alors que non ɓe yahaano e nokku. Première précision. Deuxième précision, kala annduɗo ko wi'etee banque, hino anndi banque ko fonctionnirta ko intérêt. E maanaa ko mi ñawlete woni, jonnitaa lan, wattanaa lan ɗon coggu, ko ɗum wattanaa lan ɗon ngeenaari, ko wattanaa lan ɗon tono ko mi ñawlirmaa kon. Ko non banque fonctionnirta. Ce qui veut dire que Banque mondiale on hinaa e intérêt maɓɓe ka ɓe suspendunoo ɗi activité ji maɓɓe ɗo. Parce que kono ɓe ñawliri Lagine woo, ɓe waawi tanƴinoraade Lagine yoɓitoya ɓe, ɓe heɓa intérêt maɓɓe on. Donc, en réalité, kamɓe haray ɓe hawji yo ɗii ɗoo piiji waɗu no woniri non banque fof ko non fonctionnirta. Mais est-ce que non ɗum ɗo si ɓe waɗi ko parce que haray ɓe yiɗi ndin leydi ɗon? Précisen ɗo ko ko ɓe innata ɗo aide, en réalité na aide. Ɗi mbuuɗi innaaɗi on 1 milliard, na dokkal, na giggol kadi waɗira. Ko ñamaande wona e wi'eede. Nde ñamaande ɗo ko nde disponible, si ɗon hatonjini e mum, meɗen waawi on ñawlude. Nden ɗon ñamaande ko ndoliwal. Ngal ndoliwal ko woni ɗum? Ko nde ɗa jonne ɓe yeetoto ma, nde ɗa ara ƴetta ɗum ɗo, ko e taw a waɗi huunde kaari. Sa waɗaali huunde kaari, men jonnataama. Donc, en réalité, ko kaaba ko ferante gertogal fii a waawu nanngugol ngal. Donc, hannde ɗo nde ɓe yalta, ɓe faamina wondema ko victoire heɓi ɗo, en réalité, na victoire heɓi. Ko loyru ndu ɓe ƴuppirte ndun, ndu yona ɓe haa lutta, ko ndun Gine woni e hawjande fewndo ɗo hendagol. Mais c'est bien, si waɗi loyci ɗo no moƴƴi. Parce que taw ɗin financement ji ko waɗete, ko honno ɗi warrete, ko honno ɗi fewti. Ko kon ko tawata ko projet ji, hara na wi'ugol dey ko projet de développement forcément. Ko ɗin secteur ji tawɗi, par exemple, ñawndugol yimɓe ɓen, janngugol fayɓe ɓen, e ɗin infrastructure ji wano laawol, ɗo projet ji ko ɓe innata piste rurale ka fulawaaji. Ɗum ɗon fof ɓe waawataa suspendude few, parce que si ɓe waɗii sanction e hoore ɗum ɗon, ko population on aray sanctionna. Naa ɓen hooreeɓe wonɓe ka dow wonɓe e ñaamude jawle ɗen. Donc ɗum ɗon en tant que tel, ɗin secteur ji ko ɓe innata kon humanitaire, ɗin ɗon ɗi wonay ɗon. Ko secteur politique on, ko ɗum ɗon woni kipetaake, kono ko wiyetee infrastructure. Ka tawata si laawol taƴii ɗo jooni hakkunde Conakry e Mamou, yimɓe no waawa maayude sabu ko tawata kon haray laawol ngol no taƴi, ambulance ji waawataa naɓude yimɓe, ñaameteeji hewtantaa ɓe ka intérieur. Ɗum ɗo fow, sabu ɗum ɓe accataa ɗii ɗo on ɗi daro few. Kono nde ɗa ara yaltina ɗi, ɓe yeetoto ma taw ko huunde kaari waɗata. Donc, en réalité, ko piiji ɗiɗi woni ko sutanii Lagine ɗoo, ko njuuri piini. Ko yo ɓe innu ɗii mbuuɗi ɗoo ko ɗi disponible, sanction ji ɗin ara non yana e hoore Lagine, hannde kadi non ɗin ɗi bloqué. En. Hannde kadi non hiɗa reeni mbuuɗi ɗin, kono a waawataa ɗi henndaade sabannde ma ko tawata kon hino mari bonnere nde waɗuɗaa. Sanction ji ɗin kadi effet majji on ko honɗun? Ɗii mbuuɗi ɗoo en réalité ko ɗi sanction e hoore Lagine, ko ɗun woni ko fokkiti ɗoo. Annditen non kadi hinaa CNRD on woni ko négocier ɗi ɗoo kadi, l'autre précision. Ko gouvernement yanuɗo on, ko ɓen wonnoo ko négocier ɗun ɗoo mbuuɗi ɗin inna hannde kadi woy ɗi wonii disponible fii yo Lagine ñawle ɗi. Fii no yo Lagine henndo ɗi, go'o go'o taw condition ji aray no waɗaa. Wi'ugol ngol ko élection organisée, si élection organisaaka hiɗi ɗoo kono waawataa ɗi henndaade. Ɗon anndi non ñallal suumayee ngal fow ko ɓuri muusude, ko tuma tawi futuro suumayee on ɓatike, mboyriiji defaama, futtiiji cippinaama, tooriiji wonii prêt, hara ɗa reeni ɗon ñaametee on, ko kun période ɗun ɗon hakkunde ka futuro on noddintee ɗon juulee, ko on ɓuri muusude, parce que hannde kadi ɗa reeni ñaametee on. Awa ko ɓuri muusude kon fow ɗoo, naa kon ko tawata Lagine sanctionnete woni. Ko kon ko tawata Lagine yii mbuuɗi tawooji waawayno hewtude. Hiɓe mari pénurie ji, fonctionnaire no haanaa yoɓeede, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo fow no haanaa waɗeede. E hino mbuuɗi ɗin ɗoo ɓe reeni ɗi kono ɓe waawataa ɗi henndaade. C'est là où c'est intéressant. Piiji ɗin fow ko hakkil. Ɓe portooɓe, ɓe waɗirtaa piiji ɗin meere nii tun. Ko ɓe woni e waɗde woo, haray ɓe prévoit yeeso kadi ko honɗun hikkoyta ɗen ɗon. Ɓe anndi ko honno goɗɗo waawirtee ñoƴƴeede, o waɗa ko ɓe wi'i kon. E piide misal, si en yi'ii ɗoo nii ɗii sanction ji ɗoo kadi fuɗɗii dundande ko Mali, on anndi ko ɓe innuno transition mo 5 ans. Saakitee moƴƴa yewtere nden. On transition mo 5 ans, ɓe artirii mo jooni hannde kadi, ɓe wi'iti jooni, a tigi tigi on ko 4 ans de menen mi wi'unoo. Et puis, min faala en jooɗo yewten. Kono woni faamaali moƴƴa ko min waɗi kon. Min faala yo en jooɗo yewten. Min raɗinoke ambassadeur ɓe, min waɗi ɗun ɗoo fow, kono on faamaali, en nantondiraali tun moƴƴa. Ɓee ɗoo le taw hay lebbi 2 yonaali taw. Anndi ton no Mali en terme de préparation, Mali no woni économiquement plus stable que enen. Économiquement ko ɓe plus fort que meɗen enen. Saakitee moƴƴa yewtere nde mi jeeji on, an on naatuɗo ɗo fuɗɗi yewtude ɗo 5100 personnes, saakito moƴƴa yewtere nden, waawen senndindirde hakkunde manipulation on e sakkunde réalité on. Hannde ɗo ko ɓe woni e yaltinde ko faaminangol jamaa on, wondema on est bien, awa si économie on hino satti, mbuuɗi no fokkiti argol, e woni crédible woni ɗun ɗo fow. Faamee ko yo rew kulle jemma. Satteende fokkitande Lagine nden hannde ɗo, ko en watta yila e maƴƴe moƴƴa. Jooni non an wonɗo extérieur ɗo, marɗo ɓeynguure maaɗa nden, ko honɗun haanuɗaa waɗugol? Naɓan ɓe mbuuɗi fewndo ɗo, ɗo e devise ɗi yanude. Ɓe yaha ɓe sooda ñaametee ko yoni fewndo ɗo ɓe naatida ka suudu mun. Si ɗa mari feere, ɗa mari on kawtaljo tampuɗo moƴƴo e makko. Moƴƴoɗen e kawtalɓe meɗen ɓe, moƴƴoɗen e jamaa on. Parce que ko e nder nde satteende ɗo goɗɗo waɗata sadaka, Alla jaɓa sadaka on, on sadaka ɗon woopina ma tanaa wonnooɗo yarde. Faamen ɗo moƴƴa o partie nde yewtere ɗo, parce que ko eɓɓuɗen naayo jamaa on tampu, ko ɗun waɗi si ɗen yewtude ɗo yo waɗude. Si en accii haa waɗi e hoore jamaa on ɓe juhiraama, satteende nden nde ɗuuɗay. Faamen non enen Lagine eɗen mari ɗo piiwu ngootu. Tanaaji waɗooji ɗin Lagine ko ɗi waɗata si naa e jumaare woo warrata, ko e suumayere warrata. Ko ɗun waɗi duɗɗanɗe men ɗen, ko ɗun holli wondema duɗɗanɗe meɗen ɗen hiɗen mari hakkee tiiɗuɗo mo tawata ko Alla bonnuɗen. Évidemment, leydi meɗen ndin no hendori taw indépendance non, hakkeeji no woodi taw hakkunde ɓen cippirnooɓe fii hendagol indépendance on go'o. Ɗimmel muɗum kadi hakkee ko tawata Gineenjo no duwa waɗude Gineenjo ɗimmo muɗum on, ka yurmegol mo e ka moƴƴagol e makko, sabu ɗun ɗon kañun kadi Alla tippinay lette e hoore meɗen. Hiɗen anndi hino wi'aa ka Alqur'aana, Alla moƴƴotaako e jamaa on ɓe moƴƴondiraali hakkunde maɓɓe taw. Ko tuma hakkundeeji meɗen moƴƴuɗen, moƴƴiɗen e ɗimmooɓe meɗen siwata. Ndaaree ɗo piide misal. Enen lanɗo ka woni bonɗo woo, ka woni dundarankeejo so ittaama, aroyoowo wattee ɗon on ɗo yo wonu moƴƴiiɗo e hoore meɗen, ko on wonata ɗon tellement bonɗo e wi'a jaka iwnooɗo on ndikka on ɗon. Hiɗon annditi ñande goo mi wanno ɗo direct mi yewti on mi inni. Hiɗen tori Alla yo Alla dandu en, yo taw hannde kadi en yahay haa innen jaka ndikka nun Alpha Condé. Kono ndaaree hannde ɗo situation on ka fewndi ɗo. Yewtidee e jamaa on ndaaro. Ɗoo le taw ko 6 mois juste heɓuɗen taw, hay en muutaaki taw. Donc faamee duɗɗannde meɗen nden enen Guinéen, mi wowla, mi wowlita hay si jamaa on yiɗataa kan haala yo ka nanu. Bonnere nde marɗen nden hiɗen bonni Alla, kono hiɗen bonnindiri kadi hakkundeeji meɗen. En alaa kay yurmondirde. Si en yurmondiraali le jamaa on hakkunde meɗen, Alla kadi yurmintaa en. Donc, préparez moƴƴa ittugol sadakaaji ɗin. Préparez moƴƴa soodoyon kon ko tawata hara gollitirte ka suudu. Parce que lebbi wonɗi arde ɗoo ɗin ɗi sattay moƴƴa dey. Mi yelanaaki en, miɗo tori Alla yo CNRD on nanu ɗum ɗoo, si tawii ɓe nanaali. Ɓe faama, ɓe annda ngol laawol ngol ɓe fokkintini ɗoo, naa ɗi sadakaaji ɗi ɓe waɗata ɗoo nafata ɓe. Fuɗɗoɗen ɗon non yewtere nden ka toɓɓere ɗimmere, parce que tan on nangay en ɗoo jooni. Ko honɗum wonɗen e yewtude ɗoo fii muɗum hannde, nde toɓɓere nde tawata on ko ɓuuti holli ka muusi? On yi'i o vidéo mo ɓe innata ɗoo Mohamed Lion Bangura. Taw ɗon si ɗon annditi fii o, ko o innuno wondema o hoyɗi Lansana Konte, Alla hinno mo yaafo, hino yalti ka maayo, ƴetti laamu ngun jonni Colonel Laye Mamadi Doumbouya. C'est lui qui avait dit ça. Si ɗon annditi on tuma mi innuno, si mo annduno ko honɗum woni firo kon ko wowli ɗon, ngol koyɗol o hoyɗitatanoo ko ngol goɗɗo. Ko honɗum firi yo mayɗo ƴettu goɗɗum jonna goɗɗo? Annduɓe koyɗi ɗin, ɓe anndi ko ko mi woni e yewtude ɗoo fii muɗum. Mayɗo si ƴettii goɗɗum jonniima an wuuruɗo on, ko ɗum woni haray ko mayde woni arande on mo yiiɗaa ɗum hino jonnee ɗon. Fii honɗum non? Ko parce que mayɗo on ko o sakkiti heɓude kon aduna ko nden mayde ɗon, ko nden o hendi, ko ɗeɗɗere mayde o sakkiti heɓude aduna ka o iwata ɗo. Donc symbolique ko firi mayɗo si jonniima goɗɗum, si naa hara koyɗi maaɗa ɗin hara naa goongooji, ɓay hino woodi ɓen ɓe tawata koyɗi maɓɓe ɗin ɗi goongata, si koyɗol maaɗa ngol tun ngol goongi, haray a anndu an jonnaaɗo ɗum ɗon ko mayde woni ko jonnaɗaa. Ce qui veut dire haray a maaya, on tigi haray maayay woni. Ko ɗum waɗi si on tuma mi innuno, si mo annduno firo ngon koyɗol makko, naa koyɗol o moƴƴol o hoyɗanno on tuma Laye Mamadi Doumbouya. Ko ɗum woni ko Lansana Konte jonnunoo kon ɗon mo nden ɲande laamu ko mayde o jonnunoo mo ɗon. Ko honno non o maayirta? Ko ɗum ɗon woni haray anndaaka ka firo ɗon. Mais maayo ngon kadi tigi, ko honɗum woni firo maayo? Annduɓe ɓen koyɗi no firirtee non. En alaa naatude on détail ɗon, parce que annduɓe ɓen firo ndiyan tawɗan ko ndiyan lanɗan, e ɓe annduɓe ndiyan tawɗan ko ndiyan welɗan yareteeɗan, ɗan ndiyan deeƴuɗan, ɗan ndiyan wonɗan ilude haray no uumude, e goɗɗo wonɗo e hoore ndiyan, annduɓe koyɗi ɓen no anndi ko honɗum ɗum firi. Naa firtugol koyɗi arɗen ɗoo. Kono faamee tun on image mo yi'uɗon ɗon, hollii tabintinii wondema kuuɗe wonanooɗe e waɗeede ɗen e nguyan laamu feƴƴungu, ko ɗen kuuɗe kadi woni e kontiniide ɗoo han jooni. En d'autres termes, ko dolokingi waylitaa, kono dolokingi ngi ɓortaaka. Ko laamateeriiji honɗi non gollirta ɗum ɗoo o golle jalan? Ko ɗin laamateeriiji tawɗi ko bonuɗi, tawɗi ko ndundarankeeji, tawɗi hiɗi mari satteende. Si en ittii ɗoo misal e fewndo Fir'awna nun, ka annabi Muusaa imminoo ari tawi Fir'awna, o arno o tawi Fir'awna, tawi Fir'awna ko hoolori ko ɓen mbileeɓe makko. Ɓe tawata annabi Fir'awna fooli ɓe, ɓe wonti kamɓe gonɗinɓe, laamu makko ngun ko ɗon ngu fuɗɗi yanude. Jooni non, ko honɗum waɗini si o Lion Banguraajo ɗoo o immi o yehi o waɗi o sadaka ɗoo, mo tawata woɓɓe no wiide ko goɗɗo hirsa? Haray menen men yaataa e on terrain non. Parce que men yi'aali. Kono tun hino woodi ko tawata en fof en yi'i ɗum ɗon. Laɓi ki ƴiiƴan ka woni e mun, e kon ko inni ko wo ko fii wota ƴiiƴe hibbe ka leydi Lagine woni ko o waɗiri ɗum ɗon. Jooni non ko honno tawata o sadaka ɗoo hinaa ka njorndi ɗoo waɗaa e maanaa ka sur la terre ferme. Haray naa ka nder maayo. Annduɓe ɓen ɗum ɗon kañum kadi ko honno fonctionnirta? Retenez tun hino woodi les quatre éléments de la nature. E maanaa aduna on ɗoo ko piiji nayi woodi. Ko leydi ndin, ndiyan ɗan, yiite ngen e henndu ndun. Neɗɗo kala wonɗo ka hoore aduna ɗoo ko ɗii élémentji ɗoo o wondi e muuɗum. E piide misal, onon wonɓe e ndaarude lan ɓen fewndo ɗoo, no woodi on e mooɗon ɗoo tawoowo kanko ko yiiteejo. No woodi ɗoo e mooɗon tawɗo on ko ndiyanjo. No woodi ɗoo e mooɗon tawɗo on ko hennduujo, no woodi ɗoo e mooɗon tawɗo on ko leydiijo. Ko nanoton kon hiɓe inna wonde ɓe ndaaroyi ɓe tawi koode no feppi, maa yimɓe ɗiɗo jommbindiri kono ɓe seedi, ko tuma tawi on ko yiiteejo o jommbindira e on ndiyanjo. Ɓen ɗon ɗiɗo ɓe fottataa, ɓe waawataa wondude, ɓe waawataa yahidude. Oo mo henndu ndun e oo mo yiite ngen kañum kadi, si ɓee ɗoo ɗiɗo kadi jommbindiri, ɓe waawataa yaadude wonde, dépendamment si ko gorko on e debbo on. Parce que honde hendu ndun si ndu wifi ndu ɗanninay yiite ngen. No woodi non hendu goo wifoowu ngu ɓurta huɓɓinde yiite ngen. No ton kañun kadi ɓe tawooɓe ɓen ko ndiya, ko leydiijo e on mo yiiteejo. Ɗii ɗoo fow kañun kadi no woodi ɗin yuɓɓondirooji, no ɗi woodi ɗin ɗi yuɓɓondirta. Karamokooɓe ɓen no anndi ko mo woni e yewde ɗoo kon fii muuɗun. Awa ɓen tawɓe ɓen non innaama ko ɓe ndiyamɓe. Sa faala ittande ɓe sadaka woo o jaaboo net, maa sa waawa yaade winndoya e hoore maɓɓe fii gerugol ɓe, ko yo taw ko e hoore ndiyan wonɗaa. Si waawa waɗde ɗun ɗon. Ko ko mo woni e yewde ɗoo, ƴoƴuɓe ɓen no anndi ko mo woni e yewde fii muuɗun kon. Ɓe faami moƴƴa, mi naatataa e détail ji muuɗun. Parce que mo kala e domaine d'activité muuɗun on. Ɓe winndanooɓe goɗɗo maa waɗanooɓe goɗɗun, si tawii ko mo ndiyan, mo tawata kañun hoodere muuɗun nden ko hoodere ndiyan, ko ka ndiyan ɗun waɗetee. On nanay wonde ɓe inna ko yaa weƴƴitu tapis un e hoore ndiyan, si waawaa waɗde ɗun. Ɓay non tapis un weƴƴitotaako e hoore ndiyan, ko laakun ɓe jooɗotoo e hoore muuɗun ɓe waɗa ɗun ɗon. Donc faamee ko golle jalan wona e waɗeede. Donc en faamii ɗoo awa si ko Laay Mamadi, en anndii donc Laay Mamadi ko ndiyanjo. Évidemment, hino tawaa e ɗin maandeeji ɗi ɗi tawata ɓen lamɓe hino mari tawgol ko ndiyamɓe. Ɓe tawɓe ko ɓe ndiyan, ko ɓen ko ɓuri kon arata ka laamu. Donc ko kanko wona, hay si tawi o wowlaano ka vidéo wondema on sadaka ko kañum wona e waɗaneede, ɗen anndi ko lanɗo ɗo on sadaka wonanoo waɗaneede. Si on non sadaka gaynaama waɗeede, mi wowlataa ko woni hikki yeeso ɗon kon, parce que haray ko publicité mi woni e waɗande ɓen waɗooɓe ɗen kuuɗe tawɗe ko golle seytaane. Faamee tun ɗun ɗon holli, parce que ko ɓuuti holli ko muusi, saakitee moƴƴa yewtere nden, fii wota en naatu e o piège mo ɓe woni e wiide, wo ko puuliijo yehi hirsa nder ton. Taw yaw e on terrain ɗon, parce que ɗun ɗon no suuɗani en, no wirnani en. Mais ce qui est clair, ɗi kidnappingji wonɗi e waɗude leydi Lagine ɗo, ɗi waɗiraali ni meere, ɗun ɗon min neeɓi on wowlande. O coupeur de route ɓe ɗun ɗo kadi alaa waɗirde meere, ko goɗɗun woni e waɗinde ɗun ɗon. Faamon non kadi ɗi sadakaaji tawɗi waɗaama ɗo, naa sadakaaji wonaaɗi e waɗireede no sadaka wi'iraa no waɗire non. Donc, kon ko ɓe yehi ɗon holli hannde ɗo gouvernement on, ko huluɗo moƴƴa, ɓe yeetaama wondema ƴiiƴe hibbay, ko ɗun ɓe yeetaa. No gasa hay e ƴiiƴe maɓɓe kamɓe hibbete, ko ɗun ɓe yeetaa. So ndaari fewndo ɗo ni Laay Mamadi o, ko ɗon non wuli lan e yurmude moƴƴa e hoore makko. Déplacement ji makko ɗin men yeetaama wondema wanno déplacement hankin, mo tawata ka wonno e arde o rewa wo hélicoptère wal hari no wiirude ka dow surveillowal wal ndaara si woɓɓe alaa préparaniiɓe mo nokku goo. Ko ɗun o waɗi ka o hulanta ɗun ɗon? Si tawi mo hoolino wondema ko woni e waɗde kon no feewi, ko ɗun o hulanta ɗun ɗon? Wonɗo tawɗo ko kañun laami groupement des forces spéciales. Confirmane en ɗo haray ɓen tawɓe haray yi'ii kun hélicoptère un wonno kun jindude hankin. Kono tawata hinaa e kun hélicoptère un ɗun o woni e mun ka leydi o woni, kono hélicoptère de couverture hino hoore makko. Ko honɗun waɗini ɗun ɗon? On anndi men yeetike on, men inni hakkunde maɓɓe kamɓe njowo ɓutta, hakkunde maɓɓe nantondiraaka. Hannde ɗo ni, kanko Colonel Laay Mamadi o anndi o wi'eteeɗo Idi Amin on faalanaama mo goɗɗun. O anndi kadi hakkunde maɓɓe kamɓe ko'e ɗen tati, e maanaa Bala Samora, e kanko Ammara, e kanko Laay Mamadi. Ɓee ɗoo tato en anndi e wi'ino Laay Mamadi écartanooma, ko hombo watti ɗon on? Ko Sadiba Coulibaly. Ko ɓee ɗoo tato, ɗee ko'e ɗoo tato, hiɗe décidi non kañun wannooɗo coup d'État on, ɓe ittay mo. Et ça, c'est très dommage, parce que o information mo mi woni e jonnude ɗo, hino tawa e makko wondema kañun yumma Laay Mamadi Doumbouya anndi wondema ɓe utilisude ɓiɗɗo makko on, ɓe faala mo warude. Ce qui est très dommage. Yumma makko non e humpitagol amen, yumma makko wulli yeetike mo inni accitu ngu laamu, wota goɗɗun waɗe. Ɗun ɗo hannde no yurmanmi sabu, wallahi ɓayna mi suuɗo on goonga, Laay Mamadi no yurmanmi. Ko honɗun o woni lan e yurmirde non? Naa kon ko tawata kon innete o arii o bonike e jamaa Lagine maa hannde ɗo goɗɗun heɓay mo. Ko kon ko tawata kon o waawaali yiide o réalisa o annda kala ɓen yiɗuɓe mo hannde ɗo wondema tanaa no sutanii mo, tanaa tiiɗuɗo non. Ko fewndo ɗo duwanoo rekilude. O darto hara o geraali o perda jamaa on ko heddinoo kon. O waɗa ko ɓe innata kon l'agneau de sacrifice. Ko honɗun woni agneau de sacrifice? O wona ngol dammol layya, ɓe layyoo mo kanko. Ɓen non waɗuɓe ɗum ko ɓe layyorii mo ko fii kamɓe yo ɓe waawa heɓude ko ɓe faalaa kon. No ɗoo neeniraaɓe tawɓe haray innde maɓɓe souvent aray e tuma inna CNRD on. Ɓen hiɓe anndi si yehii ɗoo hannde ɓe puusii piyonje ɗen haa goɗɗum waɗii mo, ko ɓiɗɗo maɓɓe on ɓe tanƴini aroyay ka laamu. E yurmeende. Awa yumma non kañum kadi Colonel Laay Mamadi ko ɗum ɗon non yi'i anndi kañum kadi ɓiɗɗo mum on kañum kadi utilisetaake fii ɗum ɗon. Donc si no woodi hannde du'a haananooɗo waɗeede, ko on waɗeteeɗo fii yo finu e ɗum ɗo, o freina fewndo ɗo. Hara tanaa on hewtaali mo, hara tanaa on hewtaali Gineyenɓe ɓen. Sabu hannde ɗo, on est très exposé. Hannde ɗo, on est très exposé parce que ko nébuleuse hakkunde maɓɓe non ɓe nantondiraali. Ene on hibba e ƴiiƴe jamaa on nii tun meere. Ene onon on waawataa finude an Colonel Laay Mamadi, a waawataa finude tun anndaa ko ko fokkitan maa ɗo no hulɓinii. Freina fewndo ɗo anndaa naa ɗi sadakaaji ɗi ɓe won maa ɗaynude ɗo e muɗum dandata ma. Vous avez une porte de sortie, mon colonel. Cette porte de sortie, au lieu d'organiser ces cérémonies, ces rituels, ces sacrifices, ça ne servira qu'à vous faire enfoncer. Là n'est pas la solution, mon colonel. Mon colonel, ce ne sont pas ces ententes entre opérateurs économiques de faire venir du riz et de distribuer ces quantités de riz dans les quartiers qui vont empêcher ces soulèvements populaires qui sont en vue. Aujourd'hui, le Guinéen, il est au bord du gouffre. Aujourd'hui, la situation économique du pays, elle est la plus désastreuse. Aujourd'hui, la précarité a pris un summum. Aujourd'hui, ce ne sont pas ces ententes de cet opérateur économique qui vous a promis de grandes quantités de riz, contre lesquelles vous allez lui faire une entrée de produits sans taxe, sans dédouanement, qui vont régler le problème. Ça ne fera que reporter le problème. Parce que ces quantités ne pourront pas être suffisantes pour toute la Guinée. Oui, pour quelques périphéries, oui, pour quelques quartiers populaires, à qui vous donnerez cela, mais ça n'aidera que pour une petite période. Vous n'êtes qu'en train de retarder le déclin, alors qu'en réalité, il y a une possibilité de mettre fin à cela. La porte est encore ouverte, mon colonel, de vous sauver et de sauver votre vie et d'éviter à votre très chère maman cette douleur, ces larmes. Reculez parce qu'une mère, ça protège son enfant. Ce qu'elle vous a dit de reculer, de démissionner pourrait vous sauver la vie et sauver l'honneur également. Sauvez les quelques meubles, mon colonel, qui vous restent. Ne vous laissez pas embobiner par cet entourage qui ne veut que votre mort. C'est pas bon pour vous. Vous êtes un soldat, je le dis, je ne suis pas dans la démagogie, je suis dans l'alerte. J'avais promis de ne plus vous parler, mais là, je vois combien de fois la sérénité vous a quitté. Vous êtes exposé, vous êtes à risque et ce que vous êtes en train de faire ne règle pas le problème. Ça ne fait que l'empirer ou le rejeter. Vous n'êtes qu'en train de reporter la crise, vous n'êtes pas en train de la régler. Pourtant, c'est encore possible. Faites le ménage autour de vous, faites un arrêt. Ça ne vous aidera pas. Ce projet que vous avez de restaurer l'autorité de l'État, ce n'est pas un projet que vous pouvez réussir. Au contraire, vous pouvez partir avec ce projet. C'est peut-être bien. Parce qu'au moins, on va mettre terme à ces pratiques qui ne visent qu'à retarder le pays. Mais ce serait dommage qu'une personne comme vous soit l'agneau de sacrifice pour cela. Donc, artugol ka yewtere, mi gayni yewtude on message ɗon. Lion Bangura ko ɗii ɗoo humpitiɗon fii mun, ko ɗoo non anndoton ko ko wona wi'eede ɗee citerne wonɗe sennditude ndiyan e nder quartierji. Coofe babbi ko waɗaa nder ton kon. Ko tawata ko yo jamaa on yaru ɗun ɗon, ɓerɗe maɓɓe maaya, hara ɓe suusataa yaltude ɓe yi'a ɗun ɗoo ko haqqeeji amen ni. Ko ko tawata kon, hiɗen anndi ko manipulationji wona e waɗeede. Fii jamaa on wota immo dartanoo haqqee muuɗun on. Ɓe inni haqqee si o hiiwii, o hibbay. Haray hiɗen darnude ɗoo yewtere nden, anndinen piiji ɗiɗi e on sujet ɗon. Go'o goo tuma yiɗaa laamu fuɗɗike waɗde ɗin piiji woo, haray laamu ngun fuɗɗike unaade, ngu yanii wore, ngu yarii follere. Ɗimmel muuɗun, so yi'ii o contingent wonɗo iwtirde ɓaawo Colonel Laye Mamadi, e o hélicoptère wonɗo e survolude e hoore kañun Colonel Laye Mamadi, holli Colonel Laye Mamadi hannde hoolaaki hay gooto takko makko. Ko waɗaa ɗum non e makko fii yo taw hara ko e ngol kulol ɗon tun o woni. Parce que ɓe décidii ɓe waɗay mo goɗɗum. Ɗum ɗon non moƴƴantaa mo, mo waawi non arrêtude fewndo ɗo, en faisant le ménage autour de lui, en reculant, en s'arrêtant, hara o yahaali e on terrain ɗon. Haray mi sakkitora yewtere nden ɗon jaabagol on ɗo quelques questions, parce que direct on o juuti moƴƴa ɗo. Ko wi'uɗen kon haray ɗen jaabaade. Hara non ɗum e kon ko jaabete ɗon, ko kon ko tawata en wi'i o frappe mo waɗuɗen ɗo, on addanii men taw message ji bus fii o frappe ɗo, faalaaɓe tawdeede e frappe on, faalaaɓe waɗde e inscription, faalaaɓe humpitaade ko honto fewndiɗen ka installugol birooji meɗen ɗin. Haray anndee ɗo prioritairement en fonction demande ji waɗaaɗi ɗin, mi weltanoo ɗo non pays ji tati ɗi tawata ɓe addanii men feedback njano. Ɓe addanii men saakite moƴƴa o parti ɗo fii yo jamaa on anndu ko honto frappe on fewndi ɗo, le Front républicain pour des actions patriotiques. Haray pays ji tati ɗo ɗi démarquike à travers demande ji ko ɓe waɗi kon e sérieux mo ɓe waɗi on, sengo ka ɓe jooɗii ɗo mo tawata haray ko ɗii ɗo addeteɗen joƴƴinde birooji muɗum. Arano en e majji en tête de liste ko Sénégal. Deuxièmement, kañum kadi ko Côte d'Ivoire, mi hiwroo ɗo ɓe Côte d'Ivoire ɓe, mi weltanoo ɓe moƴƴa. Troisièmement, ko ka wiyetee ɗon Angola. Haray ɗii birooji ɗo tati, si Alla jaɓi, ko ɗin wonɗen e joƴƴinde e nder nde yontere ɗo. Hannde kadi hara onon wonɓe e ɗii pays ji ɗo, men jonna on numéro téléphone ji ɗi contact ɗon si ɗon faala winndaade ka frappe. Côté Europe on kañum kadi ɗen mari pays ji tati ɗi tawata on ɗin ɗon kañum kadi birooji mum on joƴƴinte e nder o semaine ɗo si Alla jaɓi. Arano on e majji ko France, ɗimmo on e majji ko Belgique, tammo on e majji ko Angleterre. Ko hikkoyta ɗon si Alla jaɓi ko Allemagne e Suisse e non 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 haray wonɗen e yaarude. Donc ɗi pays ji ɗo tati kadi haray mi weltanike on moƴƴa. Bappa Amadou Kaolack haray mi salmini on moƴƴa, mi salmini ɗon Cheikh Malick, ɗimmooɓe mooɗon ɓen, ɗum ko Pellel Malal. Mi salmini kala ɓe wontirɓe ɓen Ziguinchor, mi salmini kañum kadi ɓe Gambie ɓen, wota on hawju onon ɓe Gambie ɓen, kañum kadi bureau mooɗon on, Kairaba, haray ɗum ɗon joƴƴinoyte onon Moodi Mama Saliou Bombi Buru, haray on fop, haray tenez-vous prêts, haray habbitee ɗum ɗon kañum kadi, haray ko wonɗum e arde si Alla jaɓi. No wi'irɗen non, haray ko ɗii ɗo taw wonɗen adaade joƴƴingol. Maintenant, est-ce que non enen ko en konkiranɓe CIFD? Non, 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 hinaa en konkiranɓe CIFD. CIFD no innde muɗum no wi'iri non, ko Coordination Internationale Fouta Djallon. Ce qui veut dire ko CIFD woni e waɗde kon. CIFD ko ɓe partenaire ɓe amen e ngoo jippiro ɗo, naa contre CIFD men ari. Parce que si innaama Fouta Djallon, o ko waɗuɗen ɗo frappe on ko niveau national. Ko ko tawata kon Fouta no tawa, Haute Guinée no tawa, Moyenne Guinée no tawa, Basse Guinée no tawa. Donc CIFD on ko partenaire goo frappe on ɗo, naa concurrence on e arde. Si yimɓe waɗi ka hakkille mooɗon wondema ko men ari ko ballagol on, ko yimɓe ɓe ɓe faalaaka en heɓu doole woni on e waɗande ɗum ka hakkille muuɗum. Seede muuɗum on, on yii ɗo tellen sengo Côte d'Ivoire on, par exemple, e tellen sengo Cameroun, e tellen sengo Sierra Leone, ko wonnooɓe CIFD woni ko contacti men fii yo men waawi waɗidude collaboration. Évidemment, men werni ɓe, men wi'i ko saɗi maɓɓe ko tooli, ko ɗum ɗon cippiro ngon ko wooto. Donc, kala ɓen sikkuɓe wondema ko men ari ko bonnitugol ɗum ɗo haɗi men tawta CIFD. CIFD ko secteur un e nder la Guinée on. On est plus grand que ça. Si min ni on est plus grand que ça, ça ne veut pas dire que CIFD ko petit. Non. Ambition ji meɗen ɗin, ko ambition ji tawɗi ko national et international. Alors que même si innaama ko coordination internationale, kono ka wi'uɗen ɗon ko Fuuta Jaloo tun hannde kadi, faamen ɗo non piiji ɗiɗi fii Fuuta Jaloo. Erreur haanaa ɗo wurteede. Fuuta Jaloo naa Pullo tun woni Fuuta Jaloo. Fuuta Jaloo hino ton kadi ɓe tawata hinaa Fulɓe. Un. Deuxièmement kadi Pullo hinaa Fuuta Jaloo tun jooɗii. Pullo hino jooɗii Basse Guinée, hino Haute Guinée, hino Guinée forestière. Donc, si a wi'i non Fuuta Jaloo, c'est comme si haray a exclui ɓee ɗoo nder ton. Frappe on non, ko argol non mooɓindira ɗii ɗoo fow, ƴetta jonna ɓen ɓe Fuuta jonnitira ɓe ɓen tawɓe ko CIFD. Donc, en réalité, ko en partenaire, wota ɓe waɗu ka hakkil mon, wondema ko yo en yaltu piiridon e amen, sonkidon e amen, yennon men. Haray ɓe ɗaynii on. Ko ko men addi ɗoo, ko e ɓurtugol jonnugol en élan e kon ko tawata CIFD on hino waɗde hannde ɗoo. Donc, men udditanii on dambuɗe ɗen, anndee ko en partenaire, naa en concurrent, naa en adversaire. Mi adresse oo ɗoo kañum kadi e FNDC on, parce que yimɓe lanndike. Jooni non awa, si tawi awa ko ko tawata ko national, fii honɗum haɗi men tawta FNDC on nde wootere? Ɗon kadi miɗo marani on ɗon réponse ji tati. Réponse arano on, FNDC ko Front National Défense de Constitution. Fewndo o créa on tuma min hari ko Amulamfe mi wonno, par exemple. Kono ɓay mi ndaari mi tawi innde nde ɓe jonni nden hino feppondiri e ngon cippiro wonno ngo waɗude on tuma, mi yawno mi tawti FNDC. Mi waɗidi e maɓɓe cippiro ngon, parce que on tuma hari ko defandugol constitution wonnoɗen. Ko wonnoɗen non defandirde constitution on, ko parce que si on constitution yanino ɗen anndi kañum Monsieur Alpha Condé ko wonno e waɗirde ɗum ko fii yo o waawa waɗde constitution keso, o waawa présentaade mandat keso. Hannde non en feƴƴiino ɗon. Seede en feƴƴiino ɗon, constitution innaama adoptaama mo tawata réalité ko constitution ji tati, ko ɗon woni non deuxième point on. Si innaama ɗo hannde ɗo FNDC on no defandude constitution, ko constitution on mbo FNDC ara woni e defandude. Donc en réalité, ka tawno coup d'état on waɗi, FNDC on hino duwano change de dénomination muɗum on, adapto e réalité de terrain on. No tawirno non Amulamfe, ko secteur tawno ɗon hari, haala kan tun taw ka wi'ano ɗon Amulamfe ko e ɗenngal gootal wowla. Alors que non, on Amulamfe ɗon, hay si tawi no woodi gasata e Ateben, nantondiraaka e mum. Pourquoi pas yahetaake e kon ko tawata ɗon ko national fof no regroupe e muɗum. Donc menen on tuma, min personnellement équipe an on, min yawno ka logique soutenugol FNDC on. Premier point. Deuxième point hannde ɗo, FNDC on e yi'i crise wonɗo on nder ton. Crise mo tawata on, min naali o waawetaake régleede. Kono ɗo en innu en régli on crise ɗon, haray ɓee ɗo feƴƴitike en ka cippiro maɓɓe. Donc ko ma waɗen goɗɗum ko tawata en no feppondiri e contexte hannde on ɗo. Waɗen structure keso no tawirta non FNDC arno walliti Agadan, walliti Balai Citoyen, walliti Amulamfe, walliti ɗin structure ji wonnooɗi cippirɗe on tuma fof. Kono non kadi o FRAPP ɗo ardiri, mo tawata ɗon kadi min udditanii dambugal ngal, min fontanii junngo ngon FNDC, yo ɓe tawtu men parce que expérience maɓɓe on e yer ko ɓe mari kon kadi wallitoto en. Donc annde FNDC on ko parti goo kañum kadi o FRAPP ɗo. Dans les heures à venir, si Allah jaɓi, mi contactay Ibrahima Diallo en, min contactay ɓe en réalité, officiellement tandangol ɓe junngo ngon, yo ɓe ar men wallindira hara men wonaali ballondirɓe. Un, on va donner du sang neuf. Deuxièmement, en remobilisay jamaa on. Troisièmement, ko juuɗe jonnindiraaɗe ɗen ɓuri marde doole. Évidemment, hannde ɗo ɓe cibla, ɓe faala e waɗde dissolution maɓɓe on. Mais avec o FRAPP ɗo tawo won himo mari ramification ji au niveau international kañum kadi, mo tawata hannde ɗo jamaa on adhéri e muɗum moƴƴa, crise mo FNDC mari on, solution makko on hino ka nder FRAPP. Donc en réalité, FRAPP salut maɓɓe on kañum kadi, FRAPP fewndo ɗo ni salut FNDC on, ko argol tawta FRAPP on ɗo hannde pour qu'on puisse frapper plus fort et plus rapidement. Hannde ɗo na en nangu e saakitagol, na en nangu e woncondirgol. Sen woncondiri en foofay. Donc, mi adressa solennellement invitation on e kañum camarade Foniké Menguè, camarade Koundouno e camarade Ibrahima Diallo, Baylo Destin amen e tous les autres, haray ɓe fontanaama junngo. Kala ɗin structure ji wonɓe ɓen haray sengo presse on, sengo magistrat ɓe ɓen, structure ji ɗin fof haray on fontanaama junngo, imme aron tawton FRAPP on wallindiren. No wonirnoo non menen kadi ka Amulamfe men arno men tawti on wallindirɗen. Hannde ɗo ronkugol mon argol tawta men, haray holli seke on waɗi wondema ko ko onon jogi ɗon kon tun woni kañum. Alors que menen fewndo tawno il s'agissait de vous, men tawtuno on non kadi. Surtout kadi ko objectif ji gooti ɗin jogiɗen. Plus fort, unis, nous sommes plus forts. Désunis, nous sommes morts ou nous sommes faibles. Donc haray yewtere nden ko ɗiɗo marɗen ko jaabotoɗen ɗo ɓen sikkuɓe ɓen wondema ko ballagol men ari, ma hanno men tawta ɓee ɗo, ma men tawta ɓee ɗa. Le monde, il est dynamique. Situation politique et économique kañum kadi ko dynamique. Hannde ɗo o Front républicain pour des actions patriotiques no udditani dambugal ngal kala ɓen tawɓe hannde ɗo hiɗon mari souci réglugol problème ji guinéen ɗon e Guinée on en réalité. Où qu'il soit, partout où qu'ils sont et qui qu'il soit. Donc en réalité miɗo haaɗinde ɗo yewtere nden, mi toro on, waɗen du'a fii no ɗum ɗo laatora. On toraama imme aron no wi'irɗen non hinaa mbuuɗi lanndagol argol tawta FRAPP on. Adhésion mooɗon on d'abord ko état d'esprit. Mi yiɗo non moƴƴa moƴƴa non on tawti ɗum ɗo. Weltano ɗo kala ɓen tawɓe haray hino gollideede hannde ɗo sur le terrain. Annden ko ko fokkiti ɗo kon, ça va frapper fort, ça va frapper fort, ça va frapper fort. Yo Allah okkor en kutu, yo Allah okkor en ballal, yo hewtin en ka faalaɗen ɗon, yo dandu en ko huluɗen kon. Amin ya Allah. Haray kadi mi lannitora ɗo e yewtere nden yottingol ɗo nelal ngal tawata ko ɓe wi'eteeɓe ɓen Moodi Mamadou Paté, tawaaɓe ɓen ka Gulf, wontirɓe ɓen ko te New York, ɓe tawata yumme muɗum feƴƴini juma yontere o hankin ɗo tati. Neeniraaɓe meɗen tawɓe haray ko senngo New York ɗo woni ko ɓe feƴƴini, ɓe surrama, yo Allah hinno ɓe yaafo. O inni haray e innde makko kanko e innde Gulf on, yo mi yottin e jamaa on fof nodduɓe ɓe mo ɓen, hiwri mo battane faatunde nden, tori mo haray yarlagol kañum feƴƴinɓe ɓen ɗo, wondema o weltanike on, on fof ɓen ɓe tawata haray o waawaali humpondirde e muɗum tawo. Fof haray yo on anndu ko on gooto, du'aaji mooɗon ɗin fof, nele mooɗon ɗen haray hewti, du'aaji mooɗon ɗin yo Allah jaabin ɗi. Sadina haray a weltanaama, Hajja Khadija Gaya senngo Almaañ on, haray ɗon yaakitoraa moƴƴa, nokku kala ko wonɗon e hoore winndere nden on jarnaama. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.